Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tamassa. Qujanaq. Pinngortitaleriaffiup innersuussutigaa aappaagumut 90.000 tonsinut raajartassat qaffanneqarsinnaasut. Tamanna innersuussut malinniarpisiuk? Tassa siullermik taamatut innersuussoqarnera naalakkersuisuni assut nuannaarutigivarput, aamma inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni aalisartut ilisimatuussutsikkut ilisimasat assigiinngitsumik nipilersornerat pitillugu imaannaanneq ajorpoq politikkikkut suliaqarnermi. Matumani qaffanneqarnissaami eqqarsaatigaasiuk? Tassa matumani innersuussutip killormut saatittassi appartikkiartorneqarunnaarlutik qaffatsinneqarnissaanut innersuussoqarnera inuiaqatigiinnut pitsaasumik kinguneqartussaavoq. Taamaammat massakkut ukioq manna aningaasat inatsisissami siunnersuummi aallaavigineqarpoq 130 millioner isertitsissutigineqassasut, tassa imaappoq 66.500 tons aallaavigalugit. Kisianni massakkut ilisimatuussutsikkut innersuussinerup kingunerisaanik 90.000 tonsinik qaffanneqarsinnaanera qummut killigalugu periarfissiisoqarnerata malitsigisaanik qaffaanissarpissaaq, kisiannili taassuma iluani qaffaanissatsinni kisitsit qanoq inissisimarpiassinersoq massakkut saqqummiunneqarnerata malitsigisaanik inuussutissarsiuteqartunut tassa aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnut apuunneqarput, taakkualu ataatsimoortumik qanoq oqariartuutaat aallaavigalugu uagut naalakkersuisut nalilersuimaarpugut taassuma kingorna. 90.000 tonsinut qaffanneqarnissaa massakkut tassa imaappoq oqaatigineqarsinnaanngilaq, aat. Tassa kisianni ilisimaneqassooq qaffaanissamut periarfissaq atussuarput. Kisiannili aamma qaffaanissamut tunngatillugu inuussutissarsiuteqartut massakkut minnerunngitsumik sinerissap qanittuani raajarniarneq imaannaanngitsumik inissisimaffeqarsimavoq ukiut kingulliit, aamma imaannaanngilliartorsimavoq. Kisiannili Inatsisartut inatsisaatigut raajartassiissutsinik agguariaaseq alliornartumik malitassaavoq qaffaagaanni imaluunniit appaagaanni. Taamaattumik uani inatsit malillugu qaffaani pissaaq, kisianni aamma tamanut taanna qaffaani. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, allaanngippoq imatut oqarniartutit aap, Sulisitsisut Peqatigiiffiat qaffaanissamik mianersoqqusisoq, taanna isumaqatigineruat? Tassa taamatut assersuutigalugu siorna aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinni aalisartut tamarmik peqataaffigisaannik raajartassiissut apparneqarnissaat ataatsimoorfigalugu innersuussutigivaat. Kisianni naalakkersuisut 73.000 tonsimut inissiinikuuvugut. Kisianni massakkut paarlattuanik periarfissaq qummut aallarnerat mianersortumik atortussaassavarput, aamma oqaatigineqarpoq tukerartut ukua amerlinerat mianersortumik atoraanni siunissamut ungasissamut ataavartumik raajarniarnerup ingerlanissaanut toqqamavissaqalersoq, taamaammat 90.000 tons iluinik periarfissaq taanna atorumaarparput. Taava naggaserluinnaatigut tassa imaappoq KNAPK imatut 100.000 tonsinut qaffaanissamut piumasaqarnera taanna piviusorsiunngilaq. Tassa ilisimalikka aallaavigalugit innersuussutigineqartut iluanni naatsorsuutigaarput pisassiinerit qaffanneqarnerat pissasoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu.